Dzień dobry, kochani, witam w ten piękny, bożociałowy, słoneczny, cudowny dzień. Słuchajcie, tak sobie ostatnio pomyślałem a propos tej naszej śląskiej mowy, że przecież oprócz użytku jej w mowie takiej potocznej, to przecież pojawiło się ostatnimi czasy kilka super przykładów dzieł literackich, przełożenia dzieł literackich na właśnie tą naszą godkę, czyli ten język, albo żeby każdego zadowolić, to gwarę, dialekt, etnolekt. Między innymi pojawiły się przetłumaczone przez pana Marka Szołtyska bajki Tuwima, bajki Brzechwy, które zresztą mam szczęście posiadać. Pojawiły się też przetłumaczone przez pana Kulika, pochodzącego z Bytomia, Niedźwiedź Puchatek, czy też książki od naszego górnośląskiego pisarza, pana Twardocha, między innymi Drach. I zastanawiałem się, co by z tego wyszło, gdybym ja się podjął takiego przełożenia, jakiegoś tego typu utworu na ten śląski język. Oczywiście nie mam takich umiejętności pewnie jak wymienieni powyżej panowie, ani takiej znajomości tej śląskiej mowy, ale jakąś tam trochę mam. Także słuchajcie, wpadłem na pomysł, że jest taki utwór, który, myślę, większość z was zna, wielkiego twórcy polskiego, legendarnego wręcz Jana Kochanowskiego, jak Fraszka na zdrowie. Ja podjąłem się przełożenia tej Fraszki na zdrowie na język śląski. Oczywiście to nie jest translacja jeden do jeden, no bo takich utworów jak właśnie fraszki czy poezja ciężko słowo w słowo przełożyć na całkowicie inny język, żeby one zachowały ten pierwotny sens. Ale starałem się, żeby to najważniejsze, czyli wydźwięk całej tej fraszki, był taki jak w oryginale. Fraszki, jeżeli tej nie kojarzycie, jeżeli wpiszecie sobie Jan Kochanowski na zdrowie w Googlu, to myślę, że bez problemu to znajdziecie. Klasyczną muzyczka poproszę. O, dzięki. Dobrze, to jadymy. Roztomiłe zdrowie, żodyn się nie dowie, jak ty szmakujesz, aż nie zgerujesz. Tam człowiek prawie wejrzy nań na jawie i sam to powie, nic nie mo nad zdrowie. Ani lepszego, ani drogszego, bo zocne gyszynki, geld dziesiątego, skrauzy harynki, moż fol urody, place wysokie, plery szerokie. Fajne są, ale kej zdrowio nie mo wcale, kej nie moż już siły, a ludzie by jeszcze ci zawieściły, cołko chałupa, a od ZUS-u zapomogi, oddom ci, ofen, nieskrycie, ino być ze mną zdrowie na cołkie żywobycie. Dziękuję pięknie. Z tej strony był domorosły poeta, tłumacz bytomski Niklaus. Mam nadzieję, pan Jan Kochanowski by się na mnie nie pogorszył, a wam życzę miłego dnia, do wielu pewnie długiego, fajnego weekendu i widzimy się już za niedługo w kolejnych produkcjach albo codziennie na żywo na Twitchu. Dziękuję. Do usłyszenia.